Tu. Eh. Ayolah. Aduh. Ado motor lah, ka diapo ko dah. Motor banyak tu. Ko lah yo. Wah. Yang dah lamo tu lah servis rusak tu. Lah, bali lah barang dah, urang ka dijua urang tu. Iyo, samo ko lelang alun ado lo lah. Ado dibuek lelang. Alun lah. Itu ciek tu yang apo yang lain. Alun tu ka dijua ciek tu. Tungguan lu. Di barasian saketek. Tambah dah barang dah, yo. Nah, tambah barang. Tu ba, ndak do, ndak rumah cek ndak tu. Arah mana tu ka digali tu? Yo, lai ado kan. Cari lah lu beko lu, tunggu kaba lu. Tibo teleponnyo ko, cek. Tu duo ini tu, yo. Iyo. Ka Anas tu lah. Duo, tambah cek lai sak. Yo, tambah cek lai. Kalau awak-awak, model awak-awak ko, ha. Ti banyak tu ah, awak ti. Anak lah bara tu? Anak ado, awak bini balalu. Oh, anak lah ado, bini balalu tu. Bini lu ah. Ngeri tu. Kau ni. Eh, muak ko tambah cek lai. Banyak gaya, awak tinggal je lai. Kalau motor baliak tu, apo cari lo, ah? Cari baliak. Kalau dia mau pasang sekali banyak, biar je lah. Kalau kan lai, lai akur-akur, yo. Akur-akur, yo lah. Nak sih yang ndak ado, yo. Nak ndak ado, yo. Ibu ah, mintuo, mintuo ibu ah, ni tak cucu, yo kan. Yo. Ah, baliak. Awak ndak nio lah nak. Lanjo kali pui, lanjo. Dia bagi lanjo. Lanjo tu lai, ndak lanjo memang amuah urang awak. Jan bagarai dah. Ngeri tu. Lagi lanjo ni mah. Iyo. Ko tu jua Honda ko, ko. Pi ndak sado ni doh, eh. Ko tu siap-siap lo untuak tambah bini cek lai kan. Tu simpan lo tiak. Amuah bagian sado. Rugi lah, Wak. Sia lai. Carilah barang sadonyo. Adi aman tu. Beko, wah, kalau apo ko, wak kaban. Ayolah. Calling-calling se, Wak. Adi. Atau kalau ado barang situ ko bisa, Bok, adi. Iyolah. Jadi, apo lo cari barang lain, yo? Jadi, dah. Yo, tu. Dah, dah. Tu langsung baliak dah. Yo, cari lain tu, paralu banyak barang. Adi, adi.